Mejuah-juah man banta kerina senina ras turang. Mari kita bengket ku bas persikapen kebaktin pekan dua i bas wari ntah pe berngi si peempatken enda. Senina ras turang, sendah enggo kita seh ku bas wari ntah pe berngi peempatken kebaktin pekan duanta. Sigejap maka i bas masa genduari, i ja kegeluhenta serba la pasti, ras la terukuri kita kai nandangi jadi tole i bas kegeluhen enda. Erdandanken si e, maka selaku gereja, kita arus meter beluh ngaturken kegeluhenta, jabunta ras gerejanta, sue ras perubahan si lit. E maka erlajar kita arah Kata Dibata i bas wari pe ntah pe berngi sendah enda, uga kita nggeluh alu payo i bas kerina perubahen si lit e. Mari dage kita ertoto mindo gegeh man Tuhan, gelah kemahen Tuhan ipengasupNa guna ngelai i bas kebaktinta enda. Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si kundul bas Kinirajan Surga, puji-pujin si meganjangna ras pengataken bujur kami isehken kami kempak kami bas jam enda, Bapa. Erkite-kiteken enggo ka itemani Kam kegeluhen kami i bas kerina aktivitas kami. Terlebih, Bapa, enggo ka berekenNdu waktu man kami, guna banci kami ngelanjutken kebaktin pekan dua i bas berngi ntah pe wari si peempatken enda. Pengarapen kami, Bapa, maka hadir Kam ku tengah-tengah kebaktin kami enda. Temani Kam kami kerina, terlebih man kemahenNdu pendeta kami si nehken kataNdu, Kam si mereken gegeh, kepentaren, terlebih KesahNdu si Badia pe si ngajari ia, Bapa, gelah alu bage kerna kataNdu si tuhu-tuhu ipesehna man kami perpulungen, enda tuhu-tuhu banci ierti dan iangka kami, janah banci pe enda jadiken kami jadi gelemen bas geluh kami setep-tep wari. Temani Kam dage, Bapa, kebaktin kami enda i bas pemena nari seh kari kedungenna. Janah i babo si e kerina, Bapa, lemi pe kerina salah dosa ras kekurangen kami, gelah metunggung pe kami rusur i teruh perkuah ateNdu. Bujur, Bapa, reh kami ertoto man baNdu, erkelang-kelangken AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 348 ayat 1 ras 2. Kebaktin pekan doa wari tah berngi peempatken enda. Lit i bas gelar Dibata Bapa, si tetap ncukupken keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras sura-surana. I bas gelar Jesus Kristus, si jadi usihen i bas ndalanken peraten Dibata. I bas gelar Kesah Si Badia, si pengasup kam tetap nggeluh bagi si ngena ate Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata nari, kekelengen Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, nemani kam kerina gelah, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Ibahan Nuah sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan. Ibuatna sada i bas tep-tep erbage rubia-rubia si la pantangen rikutken aturen agama. Kenca bage itutungna bulat-bulat i datas batar-batar ndai, jadi persembahen. Kejadin 8 ayat 20. Mari sipuji Tuhan alu ras kita rende Kitab Ende-endenta 354. Sada ras dua. Gereja nggeluh i tengah doni. Janah Dibata ersura-sura maka banci jadi usihen i bas kerina dampar kegeluhen. Tapi rusur kita la ngasup ndalanken si enda i bas kegeluhenta. Sura-sura Dibatanta, maka i bas kerina situasi, tetap ngasup kerina anak-anakNa ersembah, dingen ernalem man baNa, dingen tetap nggeluh sikeleng-kelengen. Ngena ate Tuhan man anak-anakNa, si nggit rusur rukur kerna kegeluhen enda. Ngena ate Tuhan man anak-anakNa, si nggit ngaku kinilatunggungenna i adepen Dibata, janah ngena kal ate Dibata man anak-anakNa si erkadiola, nandangi kerina dosa-dosana, dingen i bas ukurna ngakui kinilatunggungenna. Nina Dibata man kalak si bage, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas. Adi kam erkemalangen man bangKu, ipanndu me kai si mehuli ulih tanehndu enda." Mari sipesikap pusuh ras perukurenta, guna megiken Kata Dibata, alu ras kita rende Kitab Ende-endenta 345, sada ras telu. Mari ras kita ertoto. Meriah kal ukur kami, Tuhan. PemereNdu mahanca seh ku wari berngi pempatken paksa enda. Kami banci ersembah i bas kebaktin pekan doa si iaturken gerejaNdu GBKP. Tetap nge ate kami metedeh guna megiken ras ngaloken kataNdu. Tambari pepalem ketedehen ate kami. I bas Kam arah kemahenNdu, nehken kataNdu bas paksa enda, guna si sampati kal kemahenNdu, gelah payo pengangkanna kerna kataNdu, banci pe tangkas iturikenna. Anak-anakNdu si ndekehkenca. Pengasup, megiken, ngangkai ras ngalokenca. Alu bage kataNdu si seh man kami paksa enda, mpengasup kami, ncidahken hakikat kami, eksistensi kami sebagai kalak Kristen si ersembah ras si nehken kekelengen. Reh kami ertoto, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi palas khotbahta, Perbahanen Rasul-Rasul bindu 2, ayat 43 seh ayat 47. Nina Kata Dibata bas Perbahanen Rasul bindu 2, ayat 43 seh 47 bagenda. Kalak si tek man Jesus nggeluh si keleng-kelengen. Melala tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mejin ibahan rasul-rasul. Erbahan si kerina kalak e erkemalangen man Dibata. Kerina kalak si enggo tek man Jesus e tetap pulung ras-ras, janah kai si lit i bas ia ipakena ras-ras. Idayakenna taneh ras erta-ertana, janah duitna ibagi-bagikenna sue ras keperlun sekalak-sekalak. Alu ersada ukur tep-tep wari ia pulung i bas Rumah Pertoton. Ras-ras ia kerina man i bas rumahna alu meriah dingen ukur meteruk. Ipujina Dibata, janah kerina kalak erngena ate man perpulungen e. Tep-tep wari itambahi Tuhan ku perpulungen e kalak si iselamatkenNa. Seh i jenda pengogen Pustaka Si Badia man banta. Salom. Bapa nande turang senina perpulungen si mehamat, si jadi tema bas kebaktin pekan doanta wari berngi pempatken enda, tetap ersembah ras sikelengen. Kebaktin pekan doanta paksa enda mbabai kita tole guna ngidah hakikat eksistensi gaya hidup kalak si erkiniteken man Tuhan e, si gelari kalak Kristen. Guna banci lebih si usih, alu bage arah kebaktin si lakoken kita paksa enda, mpengasup kita nggeluh i bas persadan si mehuli ras Tuhan, bage pe ras teman-temanta sada perpulungen, Rikut kita nggeluh sikeleng-kelengen. Ituriken ndai bas ayat 43, melala tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mejin ibahan rasul-rasul. Engkai maka bage? Kitab Perbahanen Rasul-Rasul tah Kisah Para Rasul enda nuriken kecibal ajar-ajar pasca kenangkihen Yesus ku surga. I ja sope denga ia nangkih ku surga, Yesus enggo erpadan, "Labo kam kutadingken melumang. Reh denga Aku mulihken ndahi kam." Janah kehadiren Tuhan Jesus e i bas sujudna si deban, em Kesah Si Badia. Yesus pe enggo erpadan, "I bas kam ndahiken dahin amanah si Kubereken bandu, ersaksi kerna Aku. Meritaken Berita Si Meriah e. Ialokenndu pagi gegeh. Ialokenndu pagi kuasa. E mperlengkapi kam ndahiken dahin e, ras em tandana maka kai si Kukataken labo kam Kutadingken melumang e, tuhu-tuhu kap." E maka, litna tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mejin, si rejin, si luar biasa ibahan rasul-rasul. Erkiteken Kesah Si Badia enggo ringan bas geluhna. Alu bage enda, nampati menguatkan pegegehi ajar-ajar ras kerina perpulungen guna tetap nggeluh erkiniteken man Tuhan, guna tetap setia ndalanken kai si ipedahken Jesus. Sekaligus naksiken man jelma si nterem maka Yesus Kristus si iberitaken rasul-rasul e tuhu-tuhu Tuhan. E maka nina ndai dampakna ku internal. Kerina kalak si enggo tek e erkemalangen man Dibata. Sabap arah tanda-tanda sengget, kejadin-kejadin si rejin e, isadarina, igejapkenna, inanamina kehadiren, penemani, penampat Tuhan i bas geluhna. Wujud nyata perpulungen enda erkemalangen man Dibata, nina ndai, maka kerina kalak enda tep-tep pulung ras-ras. Ayat 44a. Ertina, bas ia erkiniteken man Dibata, malang man Dibata vertikal. Persekutuan mereka dengan Allah icidahkenna pe i bas persekutuanna, persadanna ras teman-temanna sada kiniteken, horizontal. Tentuna bage pe kita enda, maka bagi ningen kami ndai, Kata Dibata seh man banta paksa enda akan lebih menguatkan kita untuk menyatakan, memperlihatkan jati diri eksistensinta sebagai anak-anak Dibata, sebagai kalak Kristen ningen e. Maka bagi perpulungen si pemena, tandana kita tek man Jesus, tandana kita erkemalangen man Dibata, tandana kita kalak Kristen e, la banci lang kepeken enda pe sicidahken. I bas kita hadir buat bagin, i bas persekutuan-persekutuan si ilakoken i tengah-tengah gerejanta. Bas konteks runggun Simpang Seleng enda, baik e silakoken secara runggun, bas kebaktin Minggu, Enda iaturken piga-piga sektor kita kebaktin Minggu jam 6, jam 9. E maka enggo ka lit ilakoken PA gabungen bas persekutuan kategorialta. Mamre Moria sekali sebulan, Permata pe lit. E maka lit ka persekutuanta bas ruang lingkup si terkiteken. PJJ ras temanta sada sektor. PA ras temanta sada sektor Mamre Moria. Baik e, erkiteken situasi pandemi si paksa genduari berkembang ka mulihi. Gelgel e enggo ka teremen, buen ka kita sektor ngelakoken PJJ tatap muka umpamana. Enda mulihi ka kita i rumah masing-masing. Lit ka nge enda tetap tatap muka. Lit ka nge enda secara Zoom meeting. Uga kal gia modelna bentukna, silahken. Yang paling penting erlajar kita bas jemaat mula-mula. Kita ikut buat bagin i je, menyatakan kita bagian dari persekutuan itu, bagian dari komunitas orang yang percaya itu. Em si idah kita si pemena. Terusna kai nina i bas ayat 44b. Kai si lit bas ia ipakena ras-ras. Ertina kepeken. Persadan perpulungen e tidak hanya dalam komunitas untuk beribadah bersama, rende muji Tuhan, ertoto megiken kata Dibata, ras si debanna kerinana. Tidak hanya sebatas itu. Hakikat dia nggeluh ersada e, baik sebagai teman sada kiniteken, teman sada perpulungen, ia nggeluh ersada ras Dibata e, e wujud nyatakenna bas ia nggeluh si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, si tatang-tatangen. Berlaku prinsip, kam kap aku, aku kap kam. Tawaku tawandu, tangisndu tangisku. E maka nina ndai, adi lit ia si ndayaken taneh ntah erta-ertana, duitna e ibagi-bagikenna sue ras keperlun sekalak-sekalak. Alu bage, kai si lit bas sekalak, itu juga bisa dirasakan oleh orang lain. Mereka secara bersama-sama bisa menikmati berkat-berkat Tuhan. Ras e membangun keutuhan jemaat. Mpeteguhi persadanna, ras e menguatken ia kerina, ndalani wari-wari kegeluhenna, menghadapi segala situasi yang ada. Nggeluh si keleng-kelengen, si tatang-tatangen, si sampat-sampaten e, itu akan menguatkan kita di dalam komunitas persadanta. Perpulungen e ersembah, ras nehken persembahen. Kai si iberekenna, ibagikenna man perpulungen e, itu bagian dari pengakun kalak enda. Maka si lit bas kami bekas pemere Dibata e, labo kami si sada empuna. Tapi lit kap baginndu si ititipken Dibata bas kami. Bage pe siidah ndai bas invokasionta Nuah. Kenca peristiwa keleng-kelengen, banjir besar, air bah, Nuah tidak mau sekedar menerima berkat Tuhan. La sekedar ngaloken perlindungen, pertolongan, pemeliharaan Tuhan. La terjengalo ngenca atena. Tapi Nuah pe punya komitmen untuk memberikan kepada Tuhan apa yang menjadi bagian Tuhan. Guna mpersembahken man Tuhan persembahen. Guna mpehaga permuliaken Tuhan arah kai si lit bas ia. E maka nina pajakkenna batar-batar. Janah ibuatna sada bas tep-tep berbage rubia-rubia si la pantang rikutken aturen agama. Kenca bage itutungna bulat-bulat i datas batar-batar ndai jadi persembahen. Bage me kepeken hakikat nggeluhta. Ersembah nehken persembahen. Nggeluh. Ngaloken kekelengen bas Dibata nari, ras mpepalar keleng ate Dibata. Ayat 46 nina perpulungen e ersada ukur. Persadan perpulungen e me persadan ersada ukur, sada penggejapen. Sada ukur, sada penggejapen mahanca, bagi ningen kami ndai, sada ras si debanna ia saling memperhatikan. Janah enda icidahkenna i bas kininggitenna, kengasupenna, kerelaenna, makaiken si lit bas ia e erguna, nampati numpak-numpak, natang-natang, engkelengi teman-temanna sada kiniteken. E maka labo lit si tualen, labo lit sada keteng arah, arena enggo ka kerah, ora besur kal, arena enggo ka mecek beltek. Arena enggo napu-napu beltek, kipas-kipas beltek ban besurna, sementara enggo mecek beltek ban kai pe la lit bengket ku bas. Adi gelgel ninta tekam, kutatah bas kede kopiah, terteh kal si ersen ras si la ersen. Si ersen e inemna kopi susu e, na sorana. Si la ersen e, nina, serap, nina bage. Si ersen serup, si la ersen serap. Bage kira-kira. Justru i bas ersada ukur perpulungen enda teridah uga ia banci nggeluh sampat-sampaten sada sidebangna. Bas konteks perpulungen pemena enda, la berlaku bahasa gundera salah gundera bulu belin kubenturi, kutera kalak kutera gelah beltek belinku kubesuri. La lit prinsip si bage. Justru ia banci sisampat-sampaten sada sidebanna, tentuna bage pe kita enda. Hakikat kalak Kristen e, hakikat kalak sitik e, i bas nggeluh kita bas sada rarasen, sada perpulungen, ersada ukur kita. Kinirsadan ukur perpulungen e ningen kami ndai, la saja i bas komunitasna selaku perpulungen, i bas kepulungenna secara bersama-sama, tapi teridah pe enda i rumahna sekalak-sekalak. Jadi, siidah deh kam, ulih dampak hakikat persadan kinirsadan ukurna bas jabu, i rumahna sekalak-sekalak, teridah pe e i bas uga ka ia radu ras pulung bas komunitas perpulungen si nterem. Dampak persadan bas komunitas si nterem selaku kalak sitik, enda teridah ka pe i bas kai si ilakokenna i tengah-tengah rumahna sekalak-sekalak. Situhuna deh kam, ia secara merambo-rambo teridah nge uga persadan jabunta bas beribadah, bas sikeleng-kelengen, bas siergan, i bas kerehenta rikut seisi jabunta ku rumah pertoton, ku gereja, ku bas kegiatan-kegiatan gereja. Kap kami, ia secara tersirat teridah nge. Adi jabu e kandu Mamre, Moria, anak-anak e sempa rusur beribadah. Ersada arihna, ersada ukurna, siergan, sikeleng-kelengen ia kerina tekam banci siidah. Perkugerejana pe bage. La terjeng bapa nandena Moria Mamre si ku gereja, anak-anakna pe ikut. La terjeng anak-anakna ngenca si erkebaktin, bapa nandena pe ikut. La terjeng Mamrena ngenca, Moriana pe ikut. Tah la terjeng Moriana ngenca, Mamrena pe ikut. E siidah. Tapi di rumah pe kapndu padikkah nge je. Sembelah ngenca atena tutus, sembelah nari lang. Ia kap kami secara merambo-rambo pe idah ka nge, uga ka perkugerejana. Idah nge. Termasuk pe mungkin perehna ku gereja. Banci si lebe-leben, bage, banci si lebe-leben. Sada lampas kal reh, sada melaun reh, sada lampas mulih, sada nari melaun ka mulih, bage, banci. Secara tersirat nin kami banci siidah. Justru bas perpulungen si pemena enda mereken usih man banta. Uga i rumah pe, sempa ia ersembah man Dibata, nggeluh sikeleng-kelengen, menikmati bersama berkat Tuhan itu. Ras enda pe teridah i bas komunitas persadanna raduken perpulungen si nterem. E maka dampakna kai nina ndai arah kerina si ilakokenna, ayat 47, ipujina Dibata. Kepeken, dari segala sesuatu yang dilakukan jemaat itu, baik di tengah-tengah keluarga mereka, di dalam komunitas, dalam persekutuan mereka, semata-mata untuk memuliakan Tuhan. Dibata kal ngenca atena si terpuji, labo dirina, labo keluargana, labo kai si banci ibahanna. Dibata ipermuliaken. Soli Deo Gloria. Janah dampakna nina ndai, arah si enda kerina, Kerina kalak erngena ate man perpulungen e. Erngena ate. Bahkan ban ngena atena merincuh kalak si deban banci bengket pe ku bas komunitas persadan perpulungen e. Em sebabna nina ndai, maka tep-tep wari itambahi Tuhan ku perpulungen e kalak si selamatkenNa, gelah kai? Wari ku wari reh tambahna, reh teremna kalak si banci menikmati persekutuan mereka dengan Tuhan dan persekutuan mereka dengan sesama orang Kristen. Gelah reh teremna kalak banci menikmati berkat-berkat Tuhan, kiniulin Dibata i tengah-tengah geluhna. Alu bage, reh teremna kalak si banci jadi saksi Kristus i belang-belang doni enda. Bagem perpulungen si kelengi Tuhan, tetap ersembah ras sikelengen. E tanggung jawabta, e wujud hakikatta sebagai kalak Kristen. Penembahenta man Dibata, teridah dampakna i bas kita mpepaler keleng ate Dibata man kalak si deban. Mari ras kita ertoto. Bujur sehken kami man baNdu, o Bapa, kataNdu si enggo idengkehken kami bas paksa enda. Mulihi, ngingetken, ngajari kami kai tanggung jawab kami guna ersembah, janah buah dampak ersembah e, e me kami nggeluh sikeleng-kelengen, mpepaler keleng ateNdu, benahi tengah-tengah jabu, teman kami sada perpulungen, sada kiniteken, bage pe man kerina teman kami manusia. Sampati kami, gelah eksistensi kami, jati diri kami, style gaya hidup kami sebagai kalak si sembah ras nehken kekelengen e, reh belinna tetap ilakuken kami, khususna i bas kami ngelakoken kebaktin pekan doa berngi wari peempatken enda. Bujur Bapa, dengkehken kami pertoton kami, sabap Kristus Yesus Tuhan reh kami ku Kam. Amin. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras ngakukenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluriken enggo keke i bas si mate nari, nake ku Surga, perkeluhen ras kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Dan reh me Ia pagi ngaraken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, tali sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, neken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Ersikap kita lako nehken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata kerna persembahen nina i bas Masmur 34 ayat 2, "Lalap aku ngataken bujur man Tuhan, kupuji Ia la erngadi-ngadi." Tupung siendesken persembahenta mari radu ras kita rende, Kitab Ende-endenta 272 ayat 1. Mari ras kita ertoto. O Bapa si mada gereja, si mada perpulungenndu. Reh kami ku adep-adepenndu si badia Tuhan, ngataken bujur i bas Kam ngepkep perpulungenndu seh paksa enda. I bas Kam masu-masu gerejandu GBKP. Mindo kami man bandu, Bapa, gelah tetap ipasu-pasu, iperlengkapindu gereja GBKP, guna banci jadi gereja si mereken pelayanen sue ras keperlun perpulungen, rikutken perubahan zaman. Situasi pandemi COVID-19 enda mahanca kami harus kreatif ras inovatif, gelah banci erbuena bentuk-bentuk pelayanen si ilakoken gerejandu. Terlebih i bas makeken teknologi informasi si luar biasa perkembangenna. Semaka pelayanen e banci tetap maksimal ilakoken kami. Alu bage pandemi COVID-19 la mpengadi gerejandu ngelai ras naksiken Kam i belang-belang doni enda. Dekahken kami, Tuhan, i bas pertoton kami. Tole nari Tuhan kami ertoto man bandu, kerna kecibal perpulungenndu i tengah-tengah GBKP Runggun Simpang Seleng enda. Persadaken kami kerina i bas keleng atendu, gelah kami pe reh ngasupna nggeluh si keleng-kelengen, si tatang-tatangen, si sampat-sampaten sada ras si debanna. Pasu-pasu kerina kemahkenndu, pengurus perpulungen jabu-jabu, pengurus kategorial, guru pelayan KKR unit penunjang pelayanen, rikutken tim IT si ngaturken ibadah live streaming bage pe rekamen YouTube enda. Organis, song leader, operator, rikut kerina koster, gelah tetap meriah ukur anak-anakndu enda, dahiken dahin pelayanen si iampeken Kam. Erbebe kal kami paksa enda, Tuhan, lit piga-piga teman kami sada perpulungen si enggo terkena virus corona, si mahanca lit piga-piga si opname i rumah sakit, deba enggo ka banci mulih ku rumah, deba isolasi mandiri i rumah. Situasi enda mahanca lit kegiatan-kegiatan kami gelgel enggo bahan kami tatap muka, tapi enda mulihi bahan kami secara mandiri i rumah, tah ilakoken kami secara Zoom meeting. Tuhan, masu-masu kerina anak-anakndu enda, gelahna subuk si sakit erkiteken virus corona, bage pe sakit erkiteken pinakit si debanna, bereken semangat gegeh si mbaru, pasu-pasu geluhna, perawatan pengobatenna, gelah sehat ia mulihi. Nterem kal perpulungen Tuhan tengah-tengah runggun enda, i bas jabuna, i bas perjabunna, ertahun-tahun enggo erjabu, tapi lenga ibereken Tuhan tuah anak. Enda pe jadi perwen kami kal kerina. Bahan dage Bapa, maka tetap sabar ia, paguh kiniteken pengarapenna, bage pe ersada arih ersada ukur ia bas Tuhan. Upai-upai si ilakokenna pasu-pasundu, la lit si metahat i bas Kam. Bage pe nterem kal perpulungen Tuhan si lanai kuh jabuna, pasu-pasundu Tuhan, gelah amin gia enggo tading sisada ndalanken tanggung jawab e, ngasup e kerina ndalanken tanggung jawabna. Lit pe anggota perpulungen Tuhan bas runggun enda si enggo melumang, Pasu-pasu Tuhan geluhna, Kam kap bapana si tuhu-tuhu, jayam, jujuri geluhna, masa depanna Kam si ngaturkenca. Bage pe, nterem orang tua kami enggo saitun, pasu-pasundu ia Bapa, gelah bapa ras nande kami enda pe sehat mejuah-juah kerinana. Bage pe, i tengah-tengah lingkungen kami Simpang Seleng enda, melala erbage pinakit sosial, bereken kesadaren man kalak si ngelakoken si e. Bage pe kami pe bahan Tuhan gelah bijaksana, maka la kami ikut-ikuten ngelakoken pinakit sosial, pinakit masyarakat enda. Tek kal kami Tuhan, keleng atendu melin man kami, e maka tetap nge ijujurindu si mehulina man kami kerina. Dekehken kami i bas pertoton kami. Isehken kami bujur pe man bandu, o Bapa, i bas kesempaten ras gegeh si ibereken Kam man kami paksa enda nehken persembahen pengataken bujur. Pasu-pasundu, sabap kami terjeng ngulihken ngenca sada bagen kai si enggo iberekenndu man kami i bas geluh, i bas jabu kami. Gerejandu pasu-pasu i bas pemakenna. Tek kal kami, tetap nge simpar pemerendu man kami, gelah alu bage tetap kami iperlengkapi ras ipegegehindu, nehken si ngena ate Tuhan. Dekehken kami, Bapa, i bas pertoton kami. Ertoto pe kami man bandu, o Tuhan, kerna bangsa ras negara kami Indonesia enda. Erbage-bage perbeben masalah si nerpa kami. Subuk bencana alam, kepesengen, bage pe mewabahna pandemi COVID-19 sada tahun enggo lebihna enda. Jenari bahaya intoleransi si piga-piga tahun belakangen enda cukup mbar, cukup mbelin perkembangenna i tengah-tengah masyarakat kami. Jenari litna biak, la ngasup ngergai kalak si deban, la ngasup ngaloken perbedaan si lit. Enda jadi perbeben si mberat kal man kami. Sabap enda terus terjadi, Tuhan. Mesera nge bangsa ras negara kami enda menuju kemajuan, menuju kemakmuren, adil, damai sejahtera, si menjadi cita-cita proklamasi kami. Dage Tuhan, sampati kal kerina rakyat Indonesia enda, gelah tetap kami nginget sada kap kami. Payo erbeda-beda kami, tapi sada ingan kami tading i tengah-tengah bangsa ras negara enda. Sada nge tujun perayaken kami, uga bangsa negara kami reh ulina wari ku wari. Pasu-pasundu pe pemerintah kami, mulai tingkat pusat seh daerah bas ndahi-kendahinna, gelah banci alu bijaksana, alu pentar, ibuatna kebijaken-kebijaken guna kiniulin kemajuan bangsa ras negara kami. Bage pe pasu-pasundu upaya pemerintahen kami i bas penanganen COVID-19, gugus tugas si enggo bentuk pemerintah kami, mulai tingkat pusat seh daerah pe, sampati kerina bas dahinna, jagai kawali pasu-pasu, gelah tetap sehat ia kerina. Kami rakyat Indonesia si rulu pe, banci ndukung nampati pemerintah kami, i bas matuhi protokoler kesehatan, ndalanken 5M. Alu bage Tuhan, wari ku wari reh urakna kalak si terpapar virus corona enda. Sempurnakenndu pertoton kami, Bapa, erkiteken isehken kami ku Kam, i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan kami si nggeluh. Amin. Gereja lit jadi pasu-pasu man doni enda. Nggit aku ipake Tuhan maba pasu-pasu man sekelewetku. Gereja arus tetap njabap perbeben rikutken situasina. Nggit kami terus erlajar guna pehuli pelayanan gerejandu. Sipindo gegeh gelah ngasup kita ndalanken sura-sura Dibata i bas kegeluhenta alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 360, siendeken telu kali. Mari radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari, si mere gegeh man bandu, guna tetap tutus i bas kiniteken ras i bas kerina dampar kegeluhenndu. Tuhan si mere gegeh dingen ampang-ampang, ku Ialah kam ernalem. Ia si nampati ras si periah ukurndu. Puji Ia alu ende-enden si meriah. Amin.